Iko srai srai to chini ba nungya. बेटा, कल को emergency. Hai khe bicycle rwdi. Aya hai khe ya, ya khe rwdi. Hingke srai srai kaisa mona khe ka iko. Camera ya ki bujago. Kisa dison na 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 off khai de. Tane ringya. O kosa koto ri kaya, ta tang khai. O, chiko khe kata. Mobile koto khe ya. But BGMI लागो, BGMI लागो। Tabuk norok oro tamni bagwi haikhe rong phulaiwi, pali phulaiwi haikhe norok tamni bagwi chalaima kwlaikha? O, thik ache, chwng tini chini Kilaparma 3 nong ward, sudu 3 nong ward, arko ward kwrwi, chwng kisa chwng bwskango ADC pass wngya diba? ADC pass wngma chwng kisa maisa bijay michil khailaikha tini. Hingke no oro sabo candidate bachai haikhe bijay michil chalaikha? Chini oro chini Sir Suraj, Sir Suraj chwng aswk support khaio, aswk haini bagwi chwng kwplai wngo. Mane omo bo bisi kwlaikha bo? Oro Kilaparma bisi. Mane Kilaparma bisi 3 nong ward. Tabuk hwnkhe? Jompuijola block. Block hwnkhe Jompuijola. Kilaparma oko bisi hwnkhe Kilaparma bisi chwng oro. Chwng nijini kisa misa ongko lai chwng chalaikha, aswk la tongtholaikha aswkno. Sini ta. Khulumno, puilano, jotono no, chini Bubagrani thangwi chwng chini Tipra Motha thangwi chini Kilaparma 3 number ward simino chwng hasi khusi khlaijao. Chini Sir Suraj Debbarma bono joy jukto wngmani, bo vote pass wngmani, Tipra Mothano twiwi bo kwbang vote bai pass khlaina bagwi chini bwkha tongthok laiwi chwng tini khabai khubui sidi Kilaparma 3 number ward simino chwng ani bayarok buma bodol rok tei buma bodol rok chwng oro tini hasi khusi khlaijao. O jaga Kilaparma ward o chini oro twinai chwngno Sudesh Debbarma, bo chini 3 number ward ni twiwi chwngno hasi khusi khlai rwkha. Chwng chini bwkha belai no tongthok laijak, belai no khusi, belai no tongthok laijak. Haini bagwi chwng jotono Bubagrani ashirbad bai jotono khulumo. Oro Sudesh Debbarmani do twiwi no chwng o jaga o Chini 3 number ward ni Kila Barmani Sudesh Debbarma bo twi bini twiphang bai chwng tini hasi khusi khlaiwi chwng tongjao. Aswk jora tini sawi ani kok mwthakha khulumkha. Tongore. Tongore. Nwng tamni bagwi Tipra Motha o hamjak? Tipra Motha hwnkha khe thansani. Chini Tiprasano nainai. Chini Tiprasano nainai, chini kungthai barano nainai. Chini langmani bagwi borok, chini langmani bagwi bo naharnai. Chini bubagra abono no chwng hamjago. Chwng tai kwbangma kubun party tongo. Party no chwng hamjakya. Sudu thansa, chini Tiprasano thansa, chini bubagrano thansa twimani bagwi ani bwkha mukti kwlaio. O chini thansano bwsa bwtwino twi dulwi tongmani bagwi belaino hamjago bubagra chini Sir Suraj Debbarma, chini oro twiphang Sudesh Debbarma, chwngno thansa twi tongma bagwi belaino ang hamjago. Bubagra ke long live! Bubagra ke! Bubagra ke! Joy! Bubagra ke! Joy! Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Chini Sir Suraj ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Sir Suraj ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tiprasa mwthangjakthung. Tiprasa mwthangjakthung. Tei kaisa nokoro nokno kaisa sana muchungo, tabuk norok to Tipra Motha hamjak bwle, tei kaisa swng bachingno kok kaisa swngnai. Hai, saya. Bachwi, nini para boro? Lokhondol. Lokhondol. Hingke nwng oro samno hamjagwi tabuk oro rong rok. Tipra Mothano hamjago. Tipra Mothano hamjago. Tamni bagwi? Chini hani bagwi naikani khainai no bo chwng ma hamjago hai se. Hingke birodhi party sab tong chini oro? Chini birodhi party hingke BJP. BJP, BJP no chwng tam khlaina nang? BJP no bono norwi si ma rohonai. Ma rohonai. Chirkhok tak noro. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Norok tamni bagwi tini rong silaiwi hom dodo molai tongkha na? Chwng ka chini bubagra thansa twiwi no twiwi tini chini kwplai, bubagra kwplai, chini Sir Suraj kwplai, tai bini bising twi khai chwng tini chikonsa bijay misil hai khaiwi chwng tongthoklaiwi chini 18 Takarjala Jampuijala-ni candidate chini Sir Suraj, bo kwbang vote bai pass wngmani bagwi chwng tini kisa tongthoklaiwi chini Kila Barmani tinta ward, ai 3 nong ward, ah jaga chwng chikonsa bijay misil khlailaio tini. Tamale chwng kwplaini tongthoklaimani din tini, tai khatunglaimani din. Bubagrani hamari bai chwng tini kwplai wngwi chwng tini tongthoklaimani din. Hambai. Hwnkhe tei masa swngnai. Ang rwya, aswk kha rwya. Dara ni mung tamo? Ani mung Bijoy Debbarma. Nwng bo parani, bo ward ni? Ang 3 nong ward ni Bidya Chandra Parani Bijoy Debbarma. Ani nogo Bijoy misil khailaikha. Ta khorok bukhorok jotono ano hamjak baiwi aswk kosto khlaiwi. Chini bubagra je o rutungmani no maya hwnkhe chini ha se tonglak. Kuno omo khe chini ha manani sini se jaga kwrwi naikha. Chwng aboni bagwi chwng jotono adjust khlaiwi chwng omo khaikha tongthoklaimani bisingtwi enjoy khlaiwi. Thik ase. Thik ase, da Bijoy. Tamo bwrwino swngnai, basai. Nok tamni bagwi tini Tipra Motha flag twiwi hai wngwi tongkha? Chwng chini rajano hamjagwi flag twiwi bijay misil khlaiwi ongkhorwi phaio chwng. Tamni bagwi rajano hamjak norok? Chini hani bagwi chwng hamjago. Hwnkhe norok hani bagwi ha mada mankha tabuk? Taksa jora twi cho manjakno. Hwnkhe chwng bubagrano bomai khe tisawi teibo last o kuchugo twlangwi thanai. Chwng thansa wngwi, mothasa wngwi bubagrano teibo kuchuk karwi twlangnai. Hwnkhe bwskang 28 o, bwskang 28 o bubagrano chwng bai khe tisanai. Chwng thansa wngwi ma tisanai ta.